Song damsao Petu aro Patlu minggipa ripeng sakgni dongachim, uamang apsan ka·rongachim aro jeko cha·oba apsan cha·rongachim, jechi re·oba uamang apsan re·rongachim. Salsaon dake uamang burungchi re·na gita ku·mongaha. Patlu, hai ronggolo an·chingde, angade bilongen nalatengaha. Hai dakode, an·chingde burungchi rorame rosangnok. Indake Petu aro Patlu burungchi roramna ku·monge re·angan re·angan uamang adita burung dal·begipaona sokangaha. Aiao, ia biapde an·senga namen nitoaba nitoamo. Patlu, ia burungde nakpile dal·ademo, angade kene nikpilade, hai nokchi re·pilgnokma. Nara kenkoksade bilongen, indiba kenabe, anga nang baksa dongaba, anga nang ripeng. Indake uamangni golpogrikmiting somoio rang·gitik matchani ra·anako knae, Petu bilongen kene jadaskaha. Aro ua ki·sangchiko nipilon Patlu una skangan katsoaha. Sengbo Patlu, sengbo, sengbo. Na·ade angna baten kenkoksade Patlu. Angade balikaisachimba. Anga on·tisaba kenjade. Acha dakode Patlu. Na·a da·on promise ka·bo aro changgipino indake daktaijawa. Je ong·oba apsan ine chanchiode. Petu aro Patlu je ong·oba apsan ine ku·monge uamang promise ka·aha. Aro uamang re·chakataiaha. Indake Petu aro Patlu adita re·ani ja·man uamang chipu mangsako niktaiaha aro uamang kenoba uamang sakgni watgrikgija chak rim·grikaha. Indake unoni adita re·ani ja·manon uamang makbol mangsani rane rane re·mako knaaha. He, sare katgnok. Sengbo Patlu, maina angko na·a saksan gale katenga. Sengbo, sengbo Patlu, angko na·a maina gale katenga. Patlu, angko bol kosakona saldobo, anga an·tangde gadoona man·jawa. De angko saldobo, Patlu. Petu, nang·ko iano saldojokode, ia bol chikide chonnan dinon, bi·aignokde. Ka·sapae anga nang·ko saldona man·jawa, kema ka·bo. De Patlu, ka·sapae indake dakmaibe, an·chingara promise ka·aha, bajakja sakgipinko je a·sel ong·oba watjawane, de Patlu. Indine mol·molgenchimoba Patlu Petuko saldojaha. Aro makbil sambaona sokbaroroengahachim. Petu graproro gisiko chanchiengachim maidako namgnok. Indake ua rang·gitik poraigimin ki·taponi kattako gisik ra·aha. Makbil sigimin matburingko mamung saloba cha·ja. Petu a·mango sia dake tusiaha, indake makbil uko similgopenba bol ja·tingchina re·angaha. Makbil nang·ni a·chilo maiko agana? Makbil angni a·chilo aganaha, pangnan an·tangnasan chanchigipa ripengko ge·bo. Uko agane done Petu Patluko gale saksan re·angaiaha. Aro Patlu kratcha·e sko gogoke dongrikaiaha. Ripengrang, an·ching ia golpo indake skianiko man·aha. Je neng·nikani somoioba, kenani somoioba, watgalgijagipa ripengsa, chong·motgipa ripeng ine uina man·a. Video-de ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Dakemina video-ko namnikode like ka·bo aro comment ka·na gualnabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jedakode gital video-ko notification man·sona gita. Song damsao Sila minggipa dongachim, ua bilongen kangalchim. Sila gipinni noko kamko ka·e janggi tangachim. Sila Ranjan minggipani noko nata sol·a nok watani kamrangko ka·achim. Ranjan Silana mikpokani gisiko dongachim. Aro Ranjan gisiko chanchiaha. Ia nokol me·chikko anga basako ang baksa ong·atna man·gen? Biko man·na gitade anga maikoba mikpokatani kamko dakna man·gen. Aro Ranjan Silako okamaha. Sila, o Sila, Sila, iachi re·bacheng on·tisa kam nanga. Acha malik, ong·aigen, da·o re·baenga. Mainaba okamachima malik, ma maiba kam dongama? Sila, anga nang·na dormaha bariatna chanchiengachim, mai rokom na·ara namnikaigenkonba. Malik, angade kamde ka·ade ka·bebengachim, na·ara tangka bariata dongkujanigimin angade suke ong·ja, na·a bariata ong·ode bilongen namare nambatachim. Uiba, uiba Sila, anga uno nang·ko okamengaba, na·ara baditarang bariatako nangnikengachim? Malik, angade 10,000 on·akosa nangnikengachim. 10,000, sala pagli, anga nang·na 40,000 on·na chanchiengachim. Maiko aganenga malik, mai na·ara angni kamna kusi ong·aiane? Oe Sila, anga nang·ni kamko namnika aro kusi ong·a, aro anga nang·na jao 40,000-na kom dormahako on·jawani chanchienga, Aro na·a angni kamkoba ka·chakna nanggen, unasa angade aganenga. Mai na·ara ua kamko ka·na kusi ong·aigen aro ka·na man·aigen? Malik, maidakgipa kamkosa? Nibo Sila, anga nang·na kamde altuakosa on·gen. Bang·en neng·ani dongja. Anga maike agana, maike dakna nanga, uko anga aganaigen. Aro na·a jarikit dormaha 40,000-ko man·gen. Malik, dakode mai dakskana nanggen? Bas, mangmang angmang tuna nanggen, aro mangmang dakna nangjawa. Malik, na·ara maikesa katta aganskaenga, angade bilongen kangalsa, aro anga an·tangko indake dakgipa kamrangko ka·na sikja. 40,000 dormaha, na·a chanchibora, chanchichenge katta aganbora. Nang·ni neng·sikime kam ka·anade bataba. Aro na·a chanchinabe, anga jamatchoto tangka on·gen ine. Anga nang·ni jamatchotna skangan nang·na tangkako on·gen. Malik, ka·sapae angko kema ka·bo, angade ian dakgipa kamkode ka·na man·jawa. Anga da·o badita tangka man·enga, inditan chu·ongnikaia. Aro anga nang·na kamko ka·e on·aigen ditanasan. Aro na·a angni aganako knachakjaode, angade kam ka·na re·bajawaha. Kam ka·na re·bajawa, maina re·bajawa? Indine agane Ranjan Silako drana jotton ka·aha. Malik, na·a maina indake dakenga, ka·sapae angko watbo, ka·sapae angko watbo, ka·sapae indake dakpanabe. Indiba Ranjan Silani aganako knachakjenggenchim aro ua an·tangni ska gita dakakon ua watjaengachim. Unon Sila agantaiaha. Malik, ka·sapae watbora, watbo, angko watbo. Anga nang·ni jeko ge·eta uko ka·aigen. Indiba angna chanchina somaiko on·bora Malik, ka·sapae. Acha, acha, ong·aigen, ong·aigen dakode. De na·a chanchichengbo, anga nang·na chanchina somaiko on·enga. Chanchina nang·na baita somai nanggen? Malik, angna chanchina gita somai salsa nanggen. Acha, acha, ong·aigen. Sila bang·gija somai ra·a dake ua noktangchina re·angaha aro noktangchina sokange ua ma·gipana gimik kattarangko aganaha. Unon ma·gipa una aganaha. Dakode nono na·a indaka manderangchi kam ka·na re·angna nangtaijaha. Nanga ong·ode an·ching okumoba dongaigen. Na·a mama saloba nang·ni bimingko namgijaona ra·banabe. Na·a jedakebo chini jokbana man·jok namaha. Ong·aigen a·ai, anga re·angjawaha. Indake Sila an·tangni biming ong·siaoni jokaha. Video-de ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Dakemung na·a video-ko namnikode like ka·bo aro comment ka·na gualnabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jedakode gital video-ko notification man·sona gita.